Աստուծոյ փառք կու տանք։ Աստուծոյ փառք կու տանք, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, այս օրուան համար, այս պահուան համար, այս տէրունական օրուան համար, որ Տէրը մեզմէ իւրաքանչիւրին կեանք շնորհելով, Տէրը մեզմէ իւրաքանչիւրին իմաստութիւն պարգեւելով, առաջնորդեց, որ մենք ընտրենք աղէկ բաժինը։ Եւ այս պահուան մէջ իւրաքանչիւրս աղէկ բաժինը ընտրելով, առաջնորդուած ենք գալու Տիրոջ ներկայութեան մէջ։ Եկած ենք Տէրը պաշտելու, Տէրը մեծարելու։ Եկած ենք Տիրոջ ոտքերուն քով անգամ եւս նստելու այն հաւատքով եւ վստահութեամբ, որ ինք այսօր ալ մեզի պիտի օրհնէ։ Ինք այսօր ալ իր ներկայութեամբ մեզի պիտի այցելէ։ Եկէք, սիրելիներ, յոտնկայս Տէրունական աղօթքով եւ Քրիստոս ի մեծ շարականով սկսինք մեր պաշտամունքը։ Օրհնեալ Տէր Տէր Յիսուս Քրիստոս, ամէն։ Զգործս ձեռաց մերոց ուղի եւ զգործս ձեռաց մերոց յաջողեա ի մեզ, Տէր։ Ամէն։ Արժանապատիւ քահանայ հայր, Քրիստոսով սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, անգամ եւս կ'ողջունենք իւրաքանչիւրդ մեր պատուական Փրկչին Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Եւ այն ուրախութիւնը, եւ այն ցնծութիւնը, որ Քրիստոսով ունինք իւրաքանչիւրս մեր սրտերուն եւ մեր հոգիներուն մէջ, ես այստեղէն այդ մէկը կը նշմարեմ ձեզմէ իւրաքանչիւրին դէմքին վրայ։ Ինչ որ հոգիին մէջը կայ, ինչ որ սրտին մէջը կայ, այդ մէկը կ'արտացոլայ ձեր դէմքերէն եւ ձեր ժպիտները, այդ մէկը կը փաստէ, որ Քրիստոսի ուրախութիւնը եւ ցնծութիւնը մեր մէջ կը բնակի, մեր մէջ կենդանի է։ Հակառակ մեր շուրջը տիրող բոլոր պարագաներուն, բոլոր դժուարութիւններուն, բոլոր այն, ըսենք, ոչ հեզասահ պարագաներուն, բայց կայ խաղաղութիւն մը, կայ ցնծութիւն մը, կայ ուրախութիւն մը, որ ոչ մէկ բան չի կրնար փոխել կամ խլել։ Եւ առաւել այսօր մենք որպէս եղբայրակցութեան մեծ ընտանիք ուրախ ենք, որովհետեւ Տէրը այսօր համախմբած է մեզի տարբեր քաղաքներէ, տարբեր երկիրներէ, տարբեր ցամաքամասերէ միասին Տէրը պաշտելու եւ Տէրը մեծարելու։ Մենք կրնայինք իրար հետ ուրիշ տեղ ժամադրուիլ եւ տեսնուիլ, սակայն նախընտրեցինք գալ Տիրոջ ներկայութեան մէջ, միասին Տէրը պաշտելու եւ Տիրոջմով ուրախանալու։ Մեր միակ ուրախութիւնը, սիրելիներ, մեր Տէրն է, մեր Ստեղծիչը։ Եւ այս պահուան մէջ, սիրելիներ, մենք որպէս ստեղծուածներ եկած ենք մեծարելու մեր Ստեղծիչին։ Եկած ենք մեծարելու մեր Աստուծոյն, որ ինքը բարձեալ է, սիրելիներ։ Ամենուրեք է եւ ամենատեղ է։ Մեր Աստուածը կարիք չունի, որ այսպէս հաւաքներ կազմակերպենք, որպէսզի իրեն մեծարենք։ Ինք արդէն երկինքի մէջ միշտ եւ միշտ փառաւորուած է։ Բայց նաեւ այս պահուան մէջ կը փառաւորուի եւ կը մեծարուի մեզմէ իւրաքանչիւրին կեանքով եւ փառաբանութեամբ։ Եւ այսօր, սիրելիներ, մեր պաշտամունքը պիտի առաջնորդէ Հալէպէն, ինչպէս որ գիտէք, մօտաւոր մէկ ամիս է մեր մէջ է Հրայր եղբայրը, եւ նաեւ Աստուծոյ խօսքը պիտի լսենք Գէորգ եղբայր Արթինի միջոցաւ, որ Շուէտէն կը գտնուի Հայաստան այս օրերուն։ Նաեւ ուրախ ենք Քէշկերեան ընտանիքին ժամանումով Հայաստան, եղբայր Նազօ, Մարալ քոյր, Գրեյս, Ջորջ, բարի եկած էք Հայաստան, բարի եկած էք եղբայրակցութեան ընտանիքին մէջ։ Եղբայր Վարդան Քէշկերեան, մէկ հատ ալ շեւ ունինք այսօր, մէկ հատ ալ Աւստրալիայէն ժամանած եղբայր Վարդանը մեզի հետ է, եւ նաեւ կը տեսնեմ դէմքեր, որ կը կարծեմ, որ դուրսէն ժամանած են, բարի եկած էք, Սոսի քրոջ, այո, աղջիկն է, բարի եկած էք, բարի կեցութիւն կը մաղթենք ձեզի։ Եկէք, սիրելիներ, այս պահուան մէջ պատրաստենք մեր սրտերը, պատրաստենք մեր հոգիները։ Ամէն ինչ մէկ կողմ դնելով, մեր միակ կեդրոնացումը դնենք մեր Աստուծոյն վրայ, մտաբերելով անոր մեծամեծ գործերը մեր կեանքին մէջ, մտաբերելով անոր օրհնութիւնները, որ մենք վայելած ենք, կը վայելենք եւ տակաւին պիտի վայելենք։ Հրամմէ, եղբայր Հրայր։ Բարի սիրելի քոյրեր, եղբայրներ։ Ինձ համար նոր դէմքեր չեն, բայց տարիներու յիշողութիւններս կը վայելեմ։ Նախքան առաջնորդութեան կ'ուզեմ դէպք մը յիշել Աստուծոյ խօսքէն, որ Եղիա մարգարէն Տէրը իրեն Սիդոնացիներու երկիրը կը ղրկէ սովի պատճառաւ։ Եւ երբ այդտեղ կ'երթայ եւ կ'ըսէ, որ որբեւայրի կին մը քեզի պիտի հոգայ։ Բայց երբ մարգարէն կ'երթայ այդտեղ եւ այդ որբեւայրի կնկան կը հանդիպի, անկէ ջուր եւ հաց կ'ուզէ։ Բայց կինը կ'ըսէ, որ նկանակ մը հաց չունիմ։ Ունեցածս քիչ մը ալիւր է եւ քիչ մը իւղ, որպէսզի մէկ անգամ եփեմ, ուտենք ես եւ զաւակս, իմ տղաս, եւ ետքը մեռնիմ։ Բայց Աստուծոյ խօսքը մարգարէին միջոցով իրեն կ'ըլլայ, կ'ըսէ. «Կարասիդ մէջի ալիւրը պիտի չպակսի, ու կուժիդ մէջի իւղը պիտի չպակսի»։ Եւ այդ մէկը կ'ըլլայ մինչեւ սովի ժամանակը լրանայ։ Այդ մէկը կը կատարուի, եւ ամէն օր կը վայելէ այս կինը Տէրոջը ողորմութիւնը իր կեանքին մէջ։ Բայց զարմանալին, կ'ուզեմ հոն հասնիլ, որ նոյն հատուածին մէջ կը տեսնենք, որ այս կնկան զաւակը կը մահանայ, եւ մարգարէն կու գայ անոր յարութիւն կու տայ։ Եւ այս կինը այս խօսքը կ'ըսէ. «Հիմա գիտցայ թէ Աստուծոյ մարդն ես, եւ քու բերնիդ մէջ Աստուծոյ խօսքը կայ»։ Ո՛վ կին, դուն մոռցար, որ դուն եւ զաւակդ պիտի մահանայիք, եւ Տէրը քեզի ամէն օր կերակրեց, ամէն օր քեզի քու կարիքդ տուաւ։ Բայց այս կինը մոռցած էր, որ Տէրը իր կեանքէն ներս արդէն իսկ կը գործէր ամէն օր։ Եղբայրս եւ քոյրս, մենք ալ շատ անգամ նոյնը կ'ըլլայ։ Կը մոռնանք Տէրոջ բարիքներ, որ ամէն օր կը վայելենք։ Տէրը մեզի կը խնամէ ամէն օր, բայց մենք այդ մէկը կը մոռնանք եւ երբ որ մեր կեանքի մէջ ցցուն հրաշք մը պատահի, այդ մէկը կը յիշենք եւ կ'ըսենք. «Աս մէկը Աստուծմէ է»։ Եկուր այս պահուն Տէրոջ շնորհակալութիւն յայտնէ ամէն օրուայ քու վայելած բարիքներուդ համար, որ Տէրոջմէն կը վայելես։ Ամէն։ տանի, ան կը բուժէ ալ մեր ցաւերը, մեր վէրքերը, մեր դժուարութիւնները, մեր ֆիզիքական եւ հոգեվիճակը կը փոխէ։ Համար կ'ըսէ, անիկա մեր հիւանդութիւնները վերցուց եւ մեր ցաւերը կրեց Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Եկէք ոտքի վրայ շարունակենք այս ճոխ երգերը։ Տէրը ոչ թէ քու բոլոր կարիքները կը հոգայ, քեզ բուժեց քու մարմնական վիճակէդ, այլ Տէրը քու հոգիդ բուժեց, եղբայրս։ Տէրը ամենակարեւորը իր որդին, իր փառքէն իջեցուց, որպէսզի մեզմէ ամէն մէկը մեղքի վիճակէն դուրս հանէ եւ մեզ բուժէ մեր վէրքերէն, մեր թարախոտած մեղքերէն, եւ մենք այսօր ազատ ենք Քրիստոսով։ Ամէն։ Անոր համար եկուր Տէրոջը շնորհակալութիւն յայտնէ, որ իր սիրովը մեզմէ ամէն մէկը այցելեց եւ մեզ փրկութիւն տուաւ։ Թէեւ թզենին ընձիւղ չտայ, որթատունկերուն վրայ պտուղ չըլլայ, ձիթենիի բերքը ստէ, արտերը կերակուր չտան, փարախէն ոչխարը պակսի, գոմերուն մէջ արջառ չըլլայ, սակայն ես Տէրոջմով պիտի ցնծամ, իմ փրկութեանս Աստուծմովը պիտի ուրախանամ։ Տէր Եհովան իմ զօրութիւնս է։ Ամէն։ Երբ որ այս բոլորը իմ կեանքիս մէջ նոյնիսկ պակսի, եկուր այս խօսքը ըսէ, ես միայն Տէրոջմով պիտի ցնծամ։ Ամէն։ Թեզենին չծաղկի, որթերին երբեք չլինի, ձիթենու արտին եղբայրս եւ քոյրս, եկուր Տիրոջ առջեւ, ըսէ. «Տէր, զիս բուժէ»։ Եկուր, Տէր, քու խօսքով, մինչ ես քիչ ետք քու խօսքը կը լսեմ, քու խօսքով բժշկուիմ։ Ամէն տեսակ տկարութիւն, մեղք իմ կեանքէս թող դուրս գան եւ ես նորոգուիմ, բուժուիմ քու խօսքով։ Ամէն։ Այս պահին եկուր, եղբայրս եւ քոյրս, Տէրոջը առջեւ, ըսէ Տէրոջը. «Տէր, քու առջեւդ կու գամ խոստովանելով, Տէր, քու առջեւդ կու գամ խոնարհելով եւ իմ մեղքերս քեզի կը յանձնեմ, Տէր։ Եկուր, Տէր, եկուր, Տէր, բուժէ, եկուր, Տէր, իմ մեղքերս, իմ տկարութիւններս ինծի ցոյց տուր, Տէր»։ Այո, մեղքեր կրնայ ըլլալ կան, որ գիտես, բայց եղբայրս եւ քոյրս, երբեմն կրնայ ըլլալ մեր կեանքէն ներս մեղքեր կան, որոնք չենք նկատեր։ Թող Տէրը լուսաւորէ քու միտքը։ Թող լուսաւորէ Սուրբ Հոգին քու միտքդ եւ սիրտդ, որպէսզի քու տկարութիւններդ տեսնես եւ զանոնք Տէրոջ առջեւ խոստովանիս, եւ Տէրը կարող է քեզի բուժել իր խօսքի միջոցաւ։ Մինչ եղբայրս իր խօսքը երբ քեզի պիտի տայ այս պահուն, եկուր քու առջեւ, Տէրոջ առջեւ կեցիր եւ Տէրը քեզի պիտի բուժէ, եղբայրս եւ քոյրս։ Քու հոգիդ պիտի մաքրէ ամէն տեսակ պղծութիւնէ, մեղքէ, տկարութիւնէ, եւ դուն այսօր ազատութիւն պիտի ունենաս Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Եկուր դարձեալ շարունակէ եւ ըսէ. «Տէր, կը հաւատամ եւ կ'ուզեմ, որ բուժես զիս, իմ հոգիս Սիրելիներ, Տէրոջը շնորհակալութիւն կը յայտնեմ, որ նորէն առիթ մը շնորհեց, որ կրնանք հաւաքուիլ իր տանը մէջ։ Անարժանիս ալ առիթ տուաւ, որ կրնամ ձեզի տեսնել եւ ձեզմով ուրախանալ։ Այսօրուան նիւթը պիտի ըլլայ կենդանի ջուրերու գետեր։ Եթէ սկիզբէն սկսինք, ինչպէս Աստուծոյ Հոգին ստեղծութեան ժամանակ ջուրերու երեսը կը պտտէր։ Եւ ստեղծութենէն կը տեսնենք, թէ ջուրը ինչպէս շատ կարեւոր նիւթ մը եղած է, շատ կարեւոր բան մըն է մեզի համար։ Երեւակայեցէք, կրնանք մօտեցնենք։ Այսպէս լաւ է, բայց սրանք կը զգամ որ ինչ-որ։ Ուրեմն, կրնանք երեւակայել ստեղծագործութիւն մը առանց ջուրի, կամ կեանք մը առանց ջուրի։ Ջուրը սկիզբէն եղած է կեանք տուողը, մաքրողը, ըլլայ մարդկութեան, ըլլայ բնութեան։ Առանց ջուրի, ինչպէս ըսինք, չենք կրնար մենք ապրիլ։ Մտածէ մեր յատուկ քաղաքի մէջ, Երեւանի մէջ, երբ որ կը պտտիս, տաք, շատ տաք ամառնային օր մը, օրուայ ընթացքին, եւ պլպլակ մը կը տեսնես։ Ի՞նչ կ'ըլլայ զգացումդ։ Արդեօք բնական բան մըն է, որ այդտեղ պիտի գտնուի այդ պլպլակը եւ մեզի պիտի յագեցնէ, կամ Աստուծոյ փառք կու տանք, որ այդտեղ կայ, որովհետեւ ասիկա յատուկ բան մըն է մեր քաղաքին համար։ Եւ մենք կը վայելենք այդ ջուրը, մենք մեր ծարաւը կը յագեցնենք, մեր երեսը կը լուանք, կը թարմանանք, որպէսզի կարենանք մեր գացած տեղը շարունակել։ Ժողովուրդը այդտեղ կը հաւաքուի, որպէսզի այդ ջուրը խմէ։ Եւ հիմա կը ըսեմ, այդ կենդանի ջուրը, հոսող ջուրը, ինչո՞ւ այս նիւթին վրայ պիտի կեդրոնանք, որովհետեւ երեւակայէ, որ այդ ջուրը հոսող ջուր մը չըլլար, կեցած ջուր մը ըլլար։ Դուն այդ ջուրը պիտի խմէի՞ր։ այդ ջուրով երեսդ պիտի լուայի՞ր, անկարելի։ Եւ պիտի վերադառնանք այս հոսող ջուրի նիւթին մի քանի անգամ այսօր մեր խօսքի մէջ։ Եւ կը ներէք, ատեններ պէտք է մի քիչ դադար առնեմ, որ ես վարժուած եմ դժբախտաբար շվերով գրելու, սո շվերը պիտի կարդամ եւ թարգմանեմ նոյն ժամանակ հայերէնի, սո ինծի ներողամիտ պիտի գտնուիք։ Նորէն դառնանք ջուրին, երեւակայէ դուն լման օր մը գործի ես, տուն կու գաս եւ պաղ տուշ մը կ'առնես։ Ինչպէս կը զգաս ուսերէդ բեռ մը կ'իջնայ։ Ոչ թէ միայն այդ արտոնութիւնները, լրիւ տարբեր տրամաբանութիւն մը կ'ըլլայ։ Արդեօք կրնա՞նք երեւակայել հոգեկան տուշ մը Աստուծոյ հոգիով, Աստուծոյ նուիրած ջուրով, որ կը մաքրէ մեր ներսիդը։ Այո, մեր մեղքերը Յիսուսի արիւնով մաքրուեցան, այդ ուրիշ բան է։ Բայց ես կը խօսեմ այդ ամէն աւելորդ բաներուն, որ մեր կեանքի մէջ կան, այդ ամէն հոգսերը, այդ ամէն բեռնաւորումները, որ ունին մեր կեանքի մէջ։ Երբ որ մտնենք այդ հոգեկան տուշի մէջ, ինչպէս անոնք կրնան մեզի մաքրել եւ հանգչեցնել։ Ինչ հաճելի զգացում մը։ Եւ մենք կը զգանք յագեցած ենք, մենք կը զգանք մաքուր ենք, մենք կը զգանք, որ մեր բեռերը արդէն իջած են։ Ինչո՞ւ, որովհետեւ կոնտակտի մէջ մտանք ջուրի հետ, ըլլայ հոգեկան, ըլլայ ֆիզիքական, որ ինքը մեզի այդ առաւելութիւնները տուաւ։ Ուրեմն պիտի կարդանք մի քանի համարներ առանց շատ կեդրոնանալու, սկսենք թիւ 1-էն, ով պիտի դնէ սկրինին վրայ, Յովհաննու 4:13 եւ 14-ը։ Ով կ'ուզէ մասնակցիլ կարդալով, մի քանի համարներ վերոնենք, կը փափաքիմ, որ միասին մասնակցինք։ Յովհաննու 4:13, 14, պատասխան տուաւ Յիսուսը ու ըսաւ անոր. «Ամէն ով որ այս ջուրէն կը խմէ, նորէն պիտի ծարաւի։ Այն ջուրը, որ ես անոր պիտի տամ, պիտի ըլլայ անոր ներսիդին ջուրի աղբիւր մը, որ յաւիտենական կեանքի համար կը բխի»։ Թիւ 2, Սաղմոսաց 36:8 եւ 9։ Ես կը կարդամ։ Ով որ կ'ուզէ։ Սաղմոս 36:8-էն 9։ Այո։ Անոնք քու տանդ պարարտութենէն պիտի կշտանան ու քու հաճութիւններուդ գետէն պիտի խմցնես անոնց։ Վասն զի կեանքի աղբիւրը քու քովդ է, քու լոյսովդ լոյս պիտի տեսնենք։ Ամէն։ Իսկ երրորդը Եզեկիէլ 36:25-էն 27-ը։ Ով կ'ուզէ մասնակցիլ։ Ձեր վրայ մաքուր ջուր պիտի սրսկեմ ու պիտի մաքրուիք։ Ձեր բոլոր պղծութիւններէն ու ձեր բոլոր կուռքերէն ձեզ պիտի մաքրեմ։ Ձեզի նոր սիրտ պիտի տամ ու ձեր ներսիդին նոր հոգի պիտի դնեմ։ Եւ ձեր մարմիններէն քարեղէն սիրտը պիտի հանեմ ու ձեզի մարմնեղէն սիրտ պիտի տամ։ Իմ հոգիս ձեր ներսիդին պիտի դնեմ ու դուք իմ օրէնքներուս մէջ պիտի քալէք ու իմ իրաւունքներս պիտի պահէք ու գործադրէք։ Ամէն։ Ամէն։ Կը տեսնենք ինչպէս Աստուծոյ խօսքը կը կապէ հոգին եւ ջուրը միասին, եւ ասոր աւելի պիտի ենթակայ ըլլանք մի քիչ յետոյ։ Բայց այստեղ շատ կարեւոր կէտ մը կայ, որ կ'ըսէ, մեր ամէն կուռքերէն մեզի պիտի մաքրէ։ Մեզ մէկը մտածենք, մենք ինչ տեսակ կուռքեր ունինք մեր կեանքի մէջ։ Փոքր կուռքեր կան, մի քիչ միջակ, աւելի մեծ կուռքեր կան, տեսակ տեսակ կուռքեր, բայց Աստուծոյ խօսքը, Աստուծոյ տուած ջուրը, Աստուծոյ տուած հոգին մեզի կը մաքրէ այդ կուռքերէն։ Իսկ Երեմիա 2:13-ը։ Վասն զի իմ ժողովուրդս երկու չարութիւն գործեց։ Զիս կեանքի ջուրին աղբիւրը թողեցին եւ իրենց գուբեր փորեցին, ծակոտ գուբեր, որոնք չեն կրնար ջուր պահել։ Մերսի։ Ուրեմն, յստակ է խօսքի մէջ, թէ մենք եթէ Աստուծոյ կռնակ դարձնենք եւ իրական ջուրէն հեռանանք, ինչ կը պատահի։ Կը փորձենք մեր հարցերը լուծել, կը փորձենք մենք մեզի ջուր կարգադրել, բայց այդ ջուրը ի՞նչ կ'ընէ։ Ինչպէս Յիսուս սամարացի կնիկին առաջին համարի մէջ որ կարդացինք, ըսաւ. ես եմ։ Եթէ քեզի տամ այդ ջուրը, դուն այստեղ գալու կարիք չունես այլեւս։ Եւ անշուշտ ինքը ֆիզիքական ջուրի համար չէր խօսեր։ Ինչպէս հիմա վերջին համարին մէջ կը տեսնենք, որ մենք կը փորձենք ջուր պահել, մենք կը փորձենք տեղ մը հասնիլ մեր ձեռքերով, մեր ջանքերով, բայց արդեօք ինչի՞ կը նմանի։ Գաւաթ մը որ ծակ է, ուզած չափ լեցուր, միւս կողմը դուրս ելլէ, պարապ կը մնայ անիկա։ Եթէ դառնանք հրեայ ժողովուրդին պատմութեան, երբ որ անապատի մէջն էին, մենք շատ լաւ գիտենք, որ օր մը Աստուած իրենց երես չի դարձուց։ Միշտ իրենց հետ էր եւ միշտ իրենց կարիքներուն կը հասնէր։ Այդուհանդերձ, քանի՞ անգամ ներկայացան Մովսէսին եւ գանգատեցան, եւ անոնցմէ երկու անգամը ջուրի համար էր։ Կերակուրի համար, տարբեր բաներու համար, քանի՞ անգամ ըրին, մեզի դուն աստէ անապատ հանեցիր, որպէսզի մեռնինք։ Պապա, դուք չի տեսաք Աստուած ինչ ըրաւ մեզի հետ 40 տարի։ Տակաւին կ'ըսէք, որ դուն մեզի անապատ հանեցիր, որ մեռնինք։ Եւ երկու անգամ ստիպեցին, որ Աստուած Մովսէսը, որ Աստուած Մովսէսի միջոցաւ ժայռին զարնէ եւ ժայռէն իրենց ջուր հանէ, որպէսզի իրենց գանգատները կենան։ Հոն կը տեսնենք, որ մարդ արարած, ինչպէս սկիզբը ընթերցանութեան մէջ տեսանք, այրի կինը ինքը եւ զաւակը որչափ կերան ալիւրէն եւ ձէթէն, չի հասկցաւ, որ Աստուծոյ ձեռքը մէջն է։ Երբ հասկցաւ, երբ որ իր զաւակը նորէն առողջացաւ։ Լաւ, այդչափ երկար ժամանակը դուն ալիւրը կը հանէիր կոր, ձէթը կը հանէիր կոր, չի վերջանար կոր։ Անիկա չի մտածեցիր, հիմա հասկցաւ։ Այո, շատ ատեններ պէտք է որոշ հանգրուանի մը հասնենք մեր կեանքի մէջ, կամ կը ներէք ըսելուս, կրնայ ըլլալ որոշ ապտակ մը պիտի ուտենք, որպէսզի մեր քունէն արթննանք եւ տեսնենք ես ինչ կ'ընեմ կոր, ուր կ'երթամ կոր եւ ինչու այս ճամբայով կը քալեմ կոր։ Ուրեմն, մեր հիմնական նիւթը, ինչպէս ըսինք, կենդանի ջուրի գետեր։ Պիտի անդրադառնանք առիթի մը, որ Յիսուս այս կենդանի ջուրին մասին խօսեցաւ։ Հրեաները ունին շատ տօնական առիթներ, բայց երեք ամենամեծ առիթներէն մէկն է տաղաւարահարաց տօնը։ Ամէնքս գիտէք, պէտք չունինք բացատրելու ինչ է։ Ուրեմն այս տօնը իրենք կը տօնեն շաբաթէ շաբաթ, 8 օր, ուրախութեամբ, խնճոյքով։ Ինչո՞ւ կը տօնեն ասիկա։ Կրնայ մէկը մեզի կտրուկ կարճ ըսել։ Ինչո՞ւ կը տօնեն այս տօնը։ Եգիպտոսէն ելլելուն համար է, որ Աւետեաց երկիրը եկան եւ վրաններ կը լարէին, 8 օր խրախճանք կ'ընէին։ Մերսի, եղբայր։ Ասիկա հարիւրաւոր տարիներէ ի վեր կ'ընէին, մինչեւ այն ատեն որ Յիսուս հոն էր, որ յիշեն իրենց 400 տարուայ գերիութիւնը, 40, իրենց ինչպէս Տէրը հանեց Եգիպտոսէն, 40 տարուայ անապատի մէջ քալելը, եւ հիմա Աստուծոյ շնորհակալութիւն կը յայտնէին այդ ձեւով։ Եւ անշուշտ Յիսուս ալ ներկայ էր այդտեղ, եւ վերջին օրը, որ ամենամեծ խնճոյքի օրն էր, պարով, ուրախութեամբ, երգով կ'անցնէին, եւ այդտեղ վարդապետները կ'երթային իրենց ոսկեղէն ամաններով, ուրեմն Սելովամի աւազանէն ջուր կը վերցնէին եւ զոհի սեղանին վրայ կը սրսկէին։ Եւ այս խնճոյքի մէջը Յիսուս ոտքի կենայ եւ ոչ թէ խօսի, աղաղակէ, պոռալու սկսի։ Ի՞նչ ըսաւ։ Ես եմ կենդանի ջուրը։ Եթէ մէկը ծարաւ է։ Թող ինծի գայ ու խմէ։ Ուրեմն, երեւակայեցէք, եթէ անապատի մէջ կենար Յիսուս եւ ասի, ով որ ծարաւ է ինծի թող գայ, շատ հասկնալի է։ Բայց այսօր դու խնճոյքի մէջտեղն ես, ջուրն ալ կայ, գինին ալ կայ, ամէն բանն ալ կայ, ուրեմն հոն ծարաւ մէկը չի գար կարծեմ։ Բայց ինքը կ'ըսէ, ով որ ծարաւ է ինծի թող գայ։ Ուրեմն, կ'ուզեմ հիմա կարդանք թիւ 5-ը, Յովհաննու 7:37-էն 39, եթէ կարելի։ Ո՞վ կ'ուզէ կարդալ, հրամեցէք։ Տօնին վերջին օրը Յիսուս կայներ էր, կ'աղաղակէր ու կ'ըսէր. Եթէ մէկը ծարաւ է, թող ինծի գայ ու խմէ։ Ան որ ինծի հաւատայ, ինչպէս գիրքը կ'ըսէ, անոր փորէն կենդանի ջուրի գետեր պիտի բխին»։ Այս ըսաւ Հոգիին համար, որ իրեն հաւատացողները պիտի առնէին, վասն զի Սուրբ Հոգին տրուած չէր տակաւին, քանզի Յիսուս դեռ փառաւորուած չէր։ Մերսի։ Ուրեմն, խնճոյքին մէջտեղը ամէն օր բերանը բաց մնաց, աս մարդը ինչ կը խօսի որ, ինչի մասին կը խօսի որ։ Մենք ո՞ւր ենք, ինչ կը տօնենք որ, ինքը ինչ կը խօսի որ։ Բայց Յիսուս նպատակով մէջտեղ նետեց աս խօսքերը, որովհետեւ յետոյ պիտի հասկնանք ասիկա Պենտեկոստէի օրը։ Բայց այդ ժամանակ տակաւին մարդիկ չէին գիտեր ինչ էր ասոր իմաստը։ Եւ իրենց համար կրնայ ըլլալ ասի շատ մեծ անարգանք մը ըլլար, որը իրենց համար աս տօնը շատ կարեւոր էր, վերջին օրն էր, ամենաբարձրագոյն ուրախութեան վիճակի մէջ էին, եւ այդ ջուրը, որ բերած էին Սելովամի բանէն, աւազանէն, Սելովամի աւազանը հրեաներուն համար շատ սիմվոլիկ զօրաւոր բան մըն է, որ Եզեկիէլ թագաւորը ժամանակին ասիկա փորած էր պարիսպին տակէն ջուր քաշելու համար քաղաքին մէջ, որպէսզի որ պատերազմ ըլլար, իրենք կարողանային երկար ժամանակ դիմանալ եւ պարիսպին տակէն ջուր կու գար առանց թշնամին իմանալու, եւ իրենք ներսը ջուր, so, այդքան կարեւոր բանի մէջ են, եւ այդ ջուրը կ'առնեն կը սրսկեն, որ իրենց համար սուրբ տեղ է, խորանի վրայ, եւ Յիսուս կը խօսի ճիշդ այդ վայրկեանին, ճիշդ ջուրի մասին, որ ով է, ինքն է։ Այսինքն, կը զգանք այդտեղ Յիսուսը պատիւը ինքներէն վերցուց, եւ ասի շատերու համար աչքերը բացուեցան, կեցան, զարմացան, եւ փարիսեցիները վստահ երբեք ուրախ չէին այս պատահած դէպքէն։ Բայց նոյն անշուշտ մեր Տէրոջը հոգը չէր, որը մեր Տէրը կ'ուզէր, որ բան, մեսեջ մը, հայերէն ի՞նչ է, նամակ մը հասցնել, թէ ձեզի ինչ կը սպասէ, որ եթէ կ'ուզէք այս ջուրէն խմել, եթէ կ'ուզէք հոգին ունենալ։ Եւ կը տեսնենք, որ, ինչպէս ըսինք, աշակերտները Պենտեկոստէին առաջ, երբ որ Յիսուս յարութիւն առաւ եւ իրենց մօտ եկաւ, ի՞նչ կ'ընէին որ։ Դուռը կղպած, վախերնէն հաւաքուած էին, մանաւանդ որ Մարիամ Մագդաղենացին եկաւ իրենց պատմեց, որ ես Յիսուսին հանդիպեցայ, տեսայ, որ յարութիւն առաւ, բայց իրենք հրեաները վախնալով դուռերը կղպած էին, ձայն չէին հաներ, որ մէկը իրենց չմօտենայ։ Բայց նոյն այս աշակերտները ի՞նչ ըրին յետոյ։ Պենտեկոստէի օրը եղաւ փոփոխութիւնը իրենց կեանքին, եղաւ ծնունդը համարձակութեան իրենց կեանքի մէջ, եղաւ ծնունդը քաջ քայլ մը առնելու, որպէսզի կարողանան շարունակել այդ նամակը, այդ մեսեջը, որ Քրիստոսէն ստացան, որպէսզի տան աշխարհի մնացած ցեղերուն։ Ու Աստուծոյ Հոգին է, որ իրենց այսպէս քաջ ըրաւ, եւ իրենք ատկէ առաջ, ինչպէս ըսինք, արդէն վախի մէջ էին։ Եւ իրենք եղան այդ յեղափոխութեան անձերը, այդ մարդիկ, որ աշխարհի մէջ յեղափոխութիւն պատճառեցին, շատ մեծ փոփոխութիւն պատճառեցին, մինչեւ երբ որ Թեսաղոնիկի հասան, ի՞նչ ըսին Թեսաղոնիկի իշխանները, որ հաւաքուեցան, ահա աշխարհ տակնուվրայ ընողները հոս եկան։ Ասոնք ուրկէ՞ն ստացան աս ուժը։ Ինչպէ՞ս աշխարհ տակնուվրայ ընող եղան աս վախկոտ ձկնորսները, որովհետեւ ստացան Հոգին, ստացան այդ կենդանի ջուրը, որ Յիսուս անոր մասին կը խօսէր, եւ որ իրենք արդէն կը նշէին այդ առիթը, որպէսզի իրենց յիշեցնէ եւ ստանան անիկա, եւ կրնան այդտեղ հասնին, մինչեւ որ աշխարհ տակնուվրայ ընողները ըսուին։ Եւ անիկա կրնանք կարդալ Գործք Առաքելոց 17:6-ին մէջ, թիւ 7։ Ո՞վ կ'ուզէ կարդալ։ Երբ զանոնք չգտան, Յասոնը ու մէկ քանի եղբայրներ քաշելով տարին քաղաքապետարաններուն առջեւ, կանչուելով թէ անոնք որ աշխարհը տակնուվրայ ըրին, հոս ալ հասեր են։ Այո, աշխարհ տակնուվրայ օրերը հոս ալ հասեր են։ Ասոնք են այդ վախկոտ, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, վախկոտ մարդիկը, որ թուր եւ կրպակի ետեւէ են։ Բայց հիմա, քանի որ ունեցան հոգին, ունեցան ջուրը, so սկսաւ փոփոխութիւնը, յեղափոխութիւնը իրենց կեանքի մէջ։ Ամէն բան փոխուած է արդէն։ Եթէ մենք մեզի հարցնենք, ես աս յեղափոխութիւնը ապրած եմ, ես աս յեղափոխութիւնը իմ կեանքիս մէջ ունեցած եմ, հասեր եմ այդ կէտին, որ իմ մէջս ամէն բան փոխուած է, տակնուվրայ եղած է, նորոգուած է։ Եթէ ոչ, կ'ուզեմ ունենալ։ Ես ինձ այսօր հարցնեմ, կ'ուզեմ այդ քայլը առնել, կ'ուզեմ վայելել այս յեղափոխութիւնը իմ կեանքիս մէջ, իմ սրտիս մէջ։ Տէրը միշտ պատրաստ է օգնելու այդ քայլը առնելու համար, եթէ մենք ուզենք եւ եթէ մենք սկսենք այդ քայլը առնենք։ Ետ դառնանք մեր խնջոյքին եւ Յովհաննու 7:37-ին։ Եթէ մէկը ծարաւ է, թող ինծի գայ ու խմէ։ Ազատ ճամբայ բացաւ։ Ձեռքերը բացած կեցաւ Յիսուս։ Եկուր, խմէ, ուզածդ առ, որպէսզի կարողանաս կենդանի ջուր ունենաս քու կեանքի մէջ։ Ձրի է։ Գիտէք ինչու՞։ Որովհետեւ մէկը չի կրնար անոր գինը տալ։ Ինքը պիտի վճարէր իր կեանքով, իր արիւնով այդ շատ սուղ գինը։ Անոր համար ձեռքերը բացած, եկէք, առէք, եկէք, խմեցէք, ձրի է, եկուր առ։ Հիմա ալ Տէրը պատրաստած է այդ ջուրը, կայ այդ հոգին, որպէսզի ով որ կ'ուզէ, ով որ չէ համտեսած տակաւին, կրնայ համտեսել, կրնայ ստանալ եւ նոր կեանք մը սկսի Տէրոջ հետ։ Եթէ մենք զգանք, որ եկեղեցին մէջ կեանք չի կայ, այդ ըսել է թէ չէ, որ եկեղեցին սխալ է։ Յիսուս ողջ է, Յիսուս չէ մեռած։ Եթէ մենք զգանք, որ մեր կեանքի մէջ չորութիւն կայ, ցամաքութիւն կայ, հոգին կայ, ջուրի վտակները, ջուրի գետը կայ, կենդանի ջուրը, բայց մեզի կը պատկանի մեր դուռը բանանք, որ անիկա մեր մէջ գտնուի, մեր մէջ տեղ ունենայ եւ մեր մէջ մնայ։ Եւ երբ որ Յիսուս աս խնջոյքի մասին սկսաւ ջուրի մասին խօսիլ, ինքը արդէն ուրիշ համարներու, ուրիշ տեղերու համար ալ ուզեց յիշեցնել իրենց, ինչ որ մարգարէութիւններու մէջ գրուած է, օրինակ, Եսայիա 58:11, թիւ 8-ն, Եսայիա 58:11։ Ո՞վ կ'ուզէ մեզի հետ մասնակցիլ կարդալ։ Տէրը միշտ քեզի առաջնորդութիւն պիտի ընէ, քու հոգիդ երաժշտութեան ատեն պիտի կշտացնէ, ոսկորներդ պիտի զօրացնէ։ Դուն ջրափի պարտէզին պէս, աղբիւրի պէս պիտի ըլլաս, որուն ջուրը չի պակսիր։ Պարտէզի մը պէս, որուն ջուրը չի պիտի պակսի։ Պակաս է, իր սխալը չէ, իմ սխալս է։ Թերութիւնը իմ կողմէս է։ Կ'ուզես Տէրոջը հոգին զգալ, կ'ուզես Տէրոջը յագեցողութիւնը, կ'ուզես յագեցնել քու ծարաւդ, ամէն բան կայ, սեղանը պատրաստ է։ Դու միայն հրամմէ, կեր ու խմէ, Տէրը պատրաստած է ամէն բան քեզի համար։ Եւ ետ դառնանք քիչ մը ետեւ, երբ որ Յիսուս խօսեցաւ ջուրի մասին, կրնայինք ուրիշ տարբեր բաներու մասին խօսել, բայց որովհետեւ ջուրը, երբ որ իրենք անապատի մէջ կ'ապրէին, անշուշտ ով որ Հրէաստան եղած է, գիտէ ինչպէս անապատային է, եւ ջուրը ինչ կարեւորութիւն ունի, առանց ջուրի անկարելի է մէկ օր ապրել այդտեղը։ Անոր համար Յիսուս վերցուց ջուրի սիմվոլիկը, որպէսզի հասկնալի նկարագրութիւն մը ըլլայ իրենց համար։ Եւ որպէսզի մենք կարենանք ապրիլ, այդ ջուրը չենք կրնար միայն տեսնել, այդ ջուրը պէտք է խմենք, գործածենք, մեր մէջ ընդունենք, որպէսզի կրնանք շարունակել ապրիլը։ Եւ ինչու Յիսուս կը խօսի կենդանի ջուրի մասին։ Ինչպէս քիչ առաջ պլպլակին մասին խօսեցանք, որ եթէ անիկա ջուրը կանգնած ըլլայ, դուն չես խմեր անիկա։ բայց քանի որ հոսող ջուր է, կրնաս վստահիլ, մաքուր է։ Անոր համար, երբ որ Յիսուս կը խօսի կենդանի ջուրի մասին, այսինքն շվեդերէնի մէջ կ'ըսէ հոսող ջուր, միշտ անոր մասին կը խօսի որպէս հոսող ջուր, ոչ թէ, այսինքն կենդանի շարժող, ուժ ունեցող, կեանք ունեցող մէջը։ Երբ որ կենայ ջուրը, արդէն ներսը օքսիժենը կը պակսի եւ ինչ բակտերիաներ կը սկսի աճիլ։ Բայց ջուր մը, որ արդէն կը քալէ կոր, անոր մէջ չի կրնար աղտոտութիւններ ըլլալ, անշուշտ եթէ մարդ ինքը չաղտոտէ, բայց եթէ մենք աղբիւրէն ջուր մը առնենք, անիկա չի կրնար աղտոտել, որովհետեւ հոսող ջուր է, միշտ մաքուր է։ Եւ ասիկա շատ կարեւոր է անձերու համար, որ լեռներ կը մագլցին, կամ անտառներու մէջ կը քալեն եւ այլն։ Եւրոպայի մէջ մասնաւոր ափեր կան, հիմա առաջ գիրքեր կային, քարտէսներ, ուր կայ ջուրի աղբիւրներ, որովհետեւ դուն որ երկար ճամբայ պիտի քալես, չես կրնար դուն տասնեակ լիտրերով ջուր շաղել, հետդ արդէն անիկա մեծ բեռ կ'ըլլայ։ So, շատ կարեւոր է նշուի որտեղ կայ աս աղբիւրները, որպէսզի մարդ իր ճամբորդութեան, իր քալած ժամանակը կրնայ ճիշդ անոնց քովէն անցնիլ եւ նորէն իր դեփոն լեցնել։ So, անոր համար թէ մարդիկ, թէ Տէրը միշտ կը մտածէ ջուրի կարեւորութեան մասին, ինչ որ հիմա ես ալ պէտք եմ դեռ ջուրը։ Եւ շատ կարեւոր է, որ մենք երբ որ այդ ջուրը կամ այդ հոգին կը ստանանք եւ մեր մէջ կ'ունենանք, անիկա մեր մէջ մնալով հանդարտ չի կենայ եւ իր ուժը չի կորսնցնէ։ Մենք կը ստանանք Տէրոջը ջուրը, կը ստանանք Տէրոջը հոգին, կը ստանանք այդ կենդանի ջուրը, բայց եթէ անիկա բռնենք եւ մեր մէջ պահենք, կը նմանի այդ հանդարտ ջուրին, որ մէկը չ'ուզեր ունենալ, եւ անիկա կամաց-կամաց կը մեռնի։ Անոր համար մենք պէտք է գիտնանք, որ այդ որ Տէրոջմէ կը ստանանք, գործածենք եւ բաժնենք ուրիշներուն հետ, որովհետեւ որչափ որ գործածենք, Տէրը աւելի տեղը պիտի լեցնէ։ Որչափ որ բաժնենք ուրիշներուն հետ այդ Տէրոջը շնորհքները, որ մեզի տուած է, Տէրը անոր տեղը նորէն պիտի լեցնէ մեզի, անոր աւելի մեզի ուժ պիտի տայ, աւելի կարողութիւնը պիտի տայ, որ կարենանք բաժնել։ So մենք առնելով չենք կրնար մենք մեզի պահել, մենք չենք կրնար այդ ջուրով յաւիտենական ապրիլ, որովհետեւ անիկա պիտի մեռնի մեր մէջ, եթէ չգործածենք եւ չձգենք, որ կեանք ունենայ անիկա, թէ մեզի կեանք տայ, թէ մեզի ուժ տայ, որպէսզի կարողանանք ուրիշներուն ալ տալ անիկա եւ աճեցնել։ Եւ մենք երբ որ Աստուծոյ հոգիով կը լեցուինք, ով որ ունեցած է այս ապրումը, գիտէ, կ'ունենայ անբացատրելի խաղաղութիւն, անբացատրելի ուրախութիւն, անբացատրելի ուժ մը կ'ըլլայ մեր մէջը, որ մենք կը դիմաւորենք որոշ դժուարութիւններ եւ չենք հասկնար ինչպէս դիմադրեցինք, որովհետեւ Տէրն է ինքը կառավարողը մեր կեանքը։ Ուրեմն, մենք ասոնք առնելով, ապրելով, զգալով, վայելելով, ինչպէս քիչ առաջ ըսի, մենք մեզի չպահենք, բաժնուինք ուրիշներուն հետ, որպէսզի ուրիշն ալ համտեսէ Տէրոջը տուած շնորհքները։ Ամէն։ Եւ եթէ մենք ասոնք չգործածենք, ասոնք պիտի սկսին պաղիլ մեր մէջ։ Եւ մենք պիտի սկսինք փնտռել նոր առիթներ, որպէսզի նոր այսպէս ապրումներ ունենանք։ Եւ այն ժամանակ ի՞նչ կ'ըլլայ, շատ հաւատացեալներու մօտ կ'ըլլայ նպատակը միայն այդ ապրումները ունենալ, բայց շարունակութիւնը ո՞ւր է, անոնք գործի դնելը ո՞ւր է, անոնք ապրիլը ո՞ւր է, կ'ուզենք համագումարներու մասնակցիլ, կ'ուզենք ժողովներու մասնակցիլ, կ'ուզենք բաներ մը ընել, որ նորէն զգանք այդ յագեցողութիւնը այդ վայրկեանին։ Բայց շարունակութիւնն է կարեւորը, որ մենք երբ որ կ'առնենք որ այս բաները, մենք պիտի անիկա գործի դնենք եւ այդպէս շարունակենք մեր կեանքը։ Եւ շատ ատեններ մեր եսը, մեր անձը ինքն է, որ արգելք կ'ըլլայ մեզի մեր հոգեւոր աճման մէջ։ Ջուրը կայ, գետը կայ, հոգին կայ, բայց միւս կողմէն կայ մեր եսը։ մեր կարծիքը, մեր գիտցածը, մեր գիտելիքները եւ անոնք, սիրելիներ, կրնան մեզի փոխանակ առջեւ հրելու, արգելք ըլլալու մեր հոգեւոր աճման մէջ եւ մեր աշխատանքի մէջ, որպէսզի մենք չի կրնանք մեծնալ եւ ծառայել Աստծոյ դաշտին մէջ։ So, զգուշանանք, երբ որ մենք Տէրը մեզի կու տայ որ աս ամէն առաւելութիւնները, զգուշանանք եւ գիտնանք ինչպէս պիտի գործածենք եւ ինչպէս ասիկա պիտի շահի վերածենք Աստծոյ թագաւորութեան համար։ Եւ ոչ թէ ինչպէս ծառաներէն մէկը, որ իր տաղանդը առաւ, պահեց, գիտեմ, Տէր, դուն այսպէս կ'ընես, այդպէս կ'ընես, չի ցանած տեղէդ կը հնձես եւ այլն։ Չընենք այդպէս, այդ տաղանդները, որ Տէրը մեզի կու տայ, շնորհքները, որ մեզի կու տայ, գործածենք, սիրելիներ, որպէսզի թէ մենք օրհնուինք եւ թէ օրհնութեան պատճառ ըլլանք։ Եւ ինչ կ'ըսէ, կ'ըսէ, ձեր մէջէն պիտի բխի։ Ինչպէս քիչ առաջ Յիսուս ըսաւ Յովհաննու 7:38-ի մէջ, ձեր մէջը կենդանի ջուր պիտի բխի։ Երբ որ մենք արտօնութիւն տանք, որ Աստուած մեր մէջ աշխատի, մեր մէջէն պիտի սկսի բխիլ այդ ջուրը։ Եւ մենք պիտի կրնանք թէ մենք յագենալ եւ թէ ուրիշներուն յագենալու պատճառ ըլլալ։ Վերջին երկու կէտերը կայ, որ կ'ուզեմ ձեզի հետ բաժնեկցիլ։ Կամ աւելի երկու հանգրուաններ, երկու կէտեր են աւելի պիտի ըլլայ, որովհետեւ ջուրը խմելը դիտելով չ'ըլլար։ Եթէ մենք ջուրը տեսնենք, անիկա ոչ մեզի կը յագեցնէ, ոչ ալ մեզի օգուտ կրնայ տալ։ Հապա պէտք է ընդունինք, խմենք։ Ջուրը խմելը ջուրի մասին կարդալով չի օգներ մեզի։ Մենք կրնանք ջուրի ամէն ինչ է, կը բարկանայ եւ ամէն բան գիտնալ, բայց անիկա մեզի չի յագեցներ։ Անիկա պէտք է խմենք, մեր մէջ մտնէ, որպէսզի կարողանանք անիկա ընդունել։ Մենք լիճի կամ ծովին կամ գետին նայելով, մենք չենք կրնար յագենալ, եթէ չմօտենանք եւ այդ գետէն չխմենք։ Մենք կը տեսնենք, կը վայելենք, բայց մեր մէջը չի գար անոր օգուտը, անոր էֆեկտը, ազդեցութիւնը, արդիւնքը։ Օգուտ չունի, եթէ ես քարոզ մը ընեմ Աստուծոյ հոգիի մասին, բայց այդ հոգին իմ մէջս չունենամ։ Ջուրը եւ հոգին նորէն իրարու կը միացնենք։ Ես կրնամ շատ լսել, շատ քարոզներ, կրնամ շատ Սուրբ Գիրքը կարդալ, բայց եթէ այդ հոգին չընդունիմ, օգուտ մը չունենար ինձ համար։ Այդ ջուրը խմած չեմ ըլլար, իմ մէջը մտած չ'ըլլար։ Հապա ի՞նչ է միջոցը ընդունելու անիկա։ Ես պէտք է ըսեմ Տէրոջ, այո, ես ասիկա կ'ուզեմ։ Ես ասոր պէտք ունիմ։ Տէրոջ պէտք է ցոյց տամ, որ ես պէտք ունիմ իր ջուրին, իր հոգիին։ Եւ պէտք է ես ընդունիմ եւ տեղ բանամ իմ մէջս, անոր ընդունելու, ընդունելութեան տեղ ունենամ, սենեակ ունենամ իմ մէջս, տեղ ունենամ Աստուծոյ հոգին պահելու համար։ Եթէ ոչ, ամէնը ինծի համար միայն խօսք կ'ըլլայ, միայն աչքի վայելում մը կ'ըլլայ, բայց օգուտ մը բան մը չ'ըլլար։ Ես Աստուծոյ պէտք է ըսեմ, ես քու Սուրբ Հոգիիդ պէտք ունիմ, որպէսզի Աստուած սկսի իմ մէջս աշխատիլ եւ փոփոխութիւններ ընել։ Եթէ ոչ, փոփոխութիւն չ'ըլլար։ Եւ փոփոխութիւն ինչպէ՞ս կ'ըլլայ իմ կեանքիս մէջ։ Ես Աստուծոյ հետ յարաբերութեան մէջ պէտք է մտնամ, իմ անձնական սենեակիս մէջ, իմ աղօթքներուս մէջ, իմ Սուրբ Գիրք կարդալուս մէջ, Աստուծոյ հետ միշտ յարաբերութեան մէջ պէտք է ըլլամ, որպէսզի այդ յարաբերութեան մէջ ես սորվիմ ինչպէս խմել այդ ջուրը։ Ոչ թէ միայն տեսնել, այլ արտօնել, ճամբայ բանալ, որ իմ մէջս մտնէ այդ ջուրը եւ աշխատի իմ մէջս։ Եւ այս ջուրը խմելը մէկ երկու անգամով չի վերջանար։ մենք օրական քանի՞ անգամ ջուր կը խմենք։ Ասի նոյնն ալ հոգեւոր կեանքի մէջ։ Մենք մէկ անգամ որ Տէրը մեզի օրհնէ, ուժ տայ, կարողութիւն տայ, բան մը ընենք, գործ մը ընենք, մենք անոր վրայ չենք կրնար տարիներ ապրիլ, որ ես 10 տարի առաջ ասանկ կ'ընէի։ Այսօր, հիմա, ի՞նչ կ'ընեմ որ ես։ Անոր համար աս procedure-ը, ի՞նչ է, ասիկա շարունակական բան մըն է իմ կեանքիս մէջ, ընթացք մըն է, որ օրական պիտի ըլլայ։ Աստուծոյ ջուրէն խմելը, Աստուծոյ հոգիով լեցուիլը մէկ անգամով չէ, պիտի շարունակութիւն ըլլայ։ Եւ միշտ որ մենք հոգեւոր ծարաւ ունենանք, պէտք է նորէն մօտենանք Տէրոջը եւ նորէն ալ ջուրէն խմենք, որպէսզի նորէն յագենանք եւ նորէն ստանանք այդ նոր ուժը, որ կրնանք շարունակել ճամբան իրեն հետ։ Եթէ կարդանք Եփեսացիս 5:15-էն 18-ը, ով կ'ուզէ կարդալ մեզ հետ։ Նայեցէք, որ զգուշութեամբ քայլէք, ոչ թէ անմիտներու պէս, հապա իմաստուններու պէս։ Ժամանակը ծախու առէք, վասն զի օրերը չար են։ Անոր համար անմիտ մի ըլլաք, հապա իմացէք թէ ինչ է Տիրոջը կեանքը։ Կամքը, քանի որ հեռու է, աչքս լաւ չի տեսներ։ Մի գինովնաք գինիով, որուն մէջ անառակութիւն կայ, հապա հոգիով լեցուեցէք։ Նորէն կը շեշտէ առաքեալը, հոգիով լեցուեցէք, այսինքն հոգիով լեցուիլը մէկ անգամուայ գործ մը չէ, ինչպէս քիչ առաջ ըսինք։ Շարունակական procedure մը միշտ պէտք է պատահի մեր կեանքի մէջ, որովհետեւ աս կեանքի դժուարութիւնները, մեր տկարութիւնները, մեղքերը, փորձութիւնները կը պակսեցնեն այդ ջուրը, կը չորցնեն, հոգին կը տկարացնեն, բայց մենք նորից լեցուելով, մենք կարող ենք նորէն պատերազմը շարունակել Տէրոջը շնորհքով։ Ուրեմն մենք զգոյշ ըլլանք։ Յիսուս միշտ կ'ըսէ, ինչպէս խնջոյքի ժամանակ ձեռքերը բաց կեցած ըսաւ. «Եկէք, խմեցէք»։ Հիմա էլ մեզ ամէնուն կ'ըսէ. «Եկուր եւ խմէ»։ Քեզի կը մնայ, քոյրս եւ եղբայրս, կ'ուզես խմել այդ ջուրէն, կ'ուզես լեցուիլ աս հոգիէն, որ հիմա կարդացինք, քեզի կը պատկանի։ Այդ քայլը առնելը քեզի կ'իյնայ, մնացածը իր գործն է։ Բայց առաջին քայլը մեզի առնել կ'իյնայ, սիրելիներ։ Վերջին համարը պիտի կարդանք Ղուկաս 11:13-ը։ Մօտէն կարդամ, այսինքն։ Եկո մօտէն կարդամ։ Ուստի եթէ դուք Կարդացէք, կարդացէք։ Ուստի եթէ դուք որ չար էք, ձեր զաւակներուն աղէկ ընծաներ տալ գիտէք, որչափ աւելի ձեր Հայրը երկնքէն Սուրբ Հոգին պիտի տայ անոնց, որ իրեն խնդրեն։ Շնորհակալութիւն։ Յստակ է։ Բացատրութիւն կ'ուզէ՞։ Ուրեմն, որո՞ւ կ'իյնայ խնդրելը։ Խնդրէ, պիտի ստանաս։ Ուզէ խմել, պիտի տայ քեզի։ Ուզէ հոգիով լեցուիլ, ծունկի եկուր իր առջեւը, քու սենեակը, խոնարհութեամբ Տէրոջը առջեւ, պիտի լեցնէ քեզի, որ քեզի գործածէ։ Ուրեմն, քայլը կը մնայ ինծի եւ քեզի, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս։ Ասիկա մեզի հետ տանինք այսօր։ Տէրը, ասիկա նոր համար մը չէ, այսօր ոեւէ մէկ համար որ կարդացինք, ոեւէ մէկուն համար նոր չէ, բայց Տէրը կ'ուզէ միշտ մեզի յիշեցնել, ինչպէս հրեաները հարիւրաւոր տարիներ կը նշէին այս օրերը, եւ ինչպէս եղբայրը ըսաւ, իրենց վրանները կը շինէին, եւ այդ վրանները կ'ընէին այդ ձեւով, որ անապատը կ'ընէին, թէեւ իրենք տուներու մէջ կ'ապրէին, բայց տունին առջեւ կամ դուրսը, պարտէզին մէջ, այդ վրանը կը շինէին, եւ շատ կարեւոր էր, որ անոր տանիքը պէտք է արմաւի տերեւներով ծածկուած ըլլայ, որ լման ծածուկ չըլլայ, որ հոն պառկած ժամանակնին տեսնեն Աստուծոյ երկինքը, տեսնեն Աստուծոյ փառքը եւ փառաբանեն։ So, աս մարդիկը կ'ընէին ասիկա, որ յիշատակը մնայ։ Մենք ալ այսօր եթէ խնդրենք եւ եթէ ուզենք լեցուիլ, Յիսուս ըսաւ եւ տակաւին կ'ըսէ, եւ պիտի ըսէ մինչեւ այն վայրկեանը, որ ով որ սիրտը չի յանձնած տակաւին իրեն, սիրտը յանձնէ եւ անիկա ըլլայ Յիսուսի բնակարանը։ Ամէն։ Ուրեմն, սիրելիներ, Առաջին քայլը մեզի կ'իյնայ, մնացածը Աստուծոյ գործն է։ Ալէլուիա։ Երբեք չի քաշուինք առաջին քայլը առնելէն, որպէսզի չզղջանք։ Տէր օրհնէ ձեզ։ Ամէն։